Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu, Nainuk Turu báiyain. Hás gorí de asé yián dukká de wálor hóbor onora fúni faribá incáallah. Hárottú mazé añí honó wálor hóbor bana, wálor hóbor hoói de éçe, sára duniyar hóbor hoóir. Albotta añí hóbor de asé, Bormár bútore dhéinjares hóbor, añárar ahám zurulotor lage de endilla hóbor óile yián hoóir. Hétolla bóli Nainuk Turu báiyain, yián dukká de añárattú duniyar hálotore sáfor dua duniyaiye hon bolire hon boliye ki goríbo, ki nogoríbo, iín añárattú mafa foredde kiyólla. Añárar báiyain de kessú wálor hóbor kiyólla añárattú hoó foré, oinno decór kiyólla hóbor ókkol añárattú hoó foré, en hoó bái. Ítara obuz hotá hoó de, bicí obáfana hotá hoó de hétolla. Iín boli uggúaye uggúalla bóli matiyar kiyólla za, Bormálla bóli Cina de, Ruse mati za, añárar ham hól noór. United Nationor UN Secretary Councilor mazé de asé honókkan mamala de asé, ekcónot zaibólla sailé mottor Cina de Ruse de asé, dábba di féle de hétolla. Añárar hattú hoddúr takot asé, hone hondilla gorér, hon decé hondilla part loi soler, hon decé hondilla gorér, iín añárattú buzái diya foredde, iín fúna foredde. Kiyólla fura duniyair mazé zedún koum asé, iín wálor hóbor fúne, nizor decór hóbor fúne. Ar decór hóbor de fottí de eçé cenel uggúa nai de nai, kuna bekuna hoór. Añí kessú wálor hóbor hoói de onorattú fúnte mone hoó de ítara fúniba. Fúnte mone nohó de ítara gali gulus nogoríba. Toi yián dukká de asé alomi takotwar ókkole foujor bajet becá bicí barái diyé de, military action, military takotore baráibolla, decór military ókkolore de asé powerful banaibólla, duniyair mazé de asé bajet ókkolore pec goijjé de éçe. Sobse age bajet asé de Amerikat. Amerikar bajet bicí powerful bajet, boro bajet. Amerikar Pentagon mazé sabeka Donald Trump táite endilla gorí bajet barái diyé de, Donald Trump e barái dil de. Yián Pentagon asé, yián mazé de asé honó miya 50 kilomitar bútore honó miya eçé public zai no faribó, illa president doura goillé faribó de, ar scientist ókkol zai faribó de. Eçé honó uggúa Amerikar public ók, zettór manúic ók, Pentagon mazé goliyar átiyar hodún asé, kúfiya mizail ókkol, etem bom ókkol hondilla gorí raikké de iín, bilkúl honikka iín sai no faribó. E motabek Amerika bajet di baade yó, boro bajet di baade yó, endilla kiyólla ói aiccé, South Cinaye kiyólla engori torki óiyare mamala. South Cinar mazé de asé becá bicí bajet ókkol barái di baade yó Amerika kiyólla dhorar. Bas báiyain ókkol hoitó saádde ki bóli hoilé hoó de Amerikaye maribó, ói faribó, engori sóiyi. Amerikar intelligence bicí sokto, añí barbar hoói onorare. Amerika honókkan ham goríbar agottú ítarar bútore ki asé, ki nái, iín beggín riport loféla. Lokkó lokkó thiañ hóros gorí. Iín riport iín loi baade manúic uggúa loi hórkot goittó zaade. Héçe riport loiyé de héçe mutabek 2020 riportor mazé Cinaye de asé bicí submarine ókkol banaiyé de, etem bom mari fare de híin fanir bútottu. Iín Amerikattú aró bicí engori. Oinno átiyaror mazé Amerika bicí de, ziín submarine etem bom mari fare, fanir tolottú iín Cinattú bicí engori de, húda Amerikar intelligence hoó de engori. Tará buzí faijjé, yián dekí faijjé hétolla. Toi Amerikaye edún dhil kiyólla gorér, Australia húd ekkán honó bithi no, kessú no, íbar uddú submarine banai dibolla bóli kucíc gorér. Kiyólla? South Cinar mazé zodi nobagiri goittó mone hoó de óile, Cinar sairó dhagottú, Cinar loi border asé de bóle, 14 wán dec border asé Cinar loi, ere sairó dhagottú. Ere bútore ziyán niki South Cina asé, yíanor mazé de asé nobagiri gorér de 90 fisót zaga doriyar mazé ere de asé, híra ókkol asé, tel ókkol asé, boro boro de asé, asól cic ókkol asé, dhiyo, dhiyó asé, ere kessú dhiyo zar guddo. Ere Philippines asé, Malaysia asé, Brunei asé, endilla de asé, Malaysia asé, endilla Thailand asé, bout dec ókkol asé. Ítarare bad diyare, Cinaye hoó de 90 percent de asé, añára zaga engori dokól gorér de hétolla. Ere becá bicí telor thíkana ókkol faiyé, gesor thíkana ókkol faiyé, híra motir thíkana ókkol faiyé, Cinaye iín zane. Toi 90 fisót zagare de asé kontrol goríbolla zettót kucíc goijjé. South Cina yíanor mazé alomi mal ókkol aza goillé yíanor mazé Cinaye zettót mazé bolbola ói zargói. Yíanolla bóli Amerikaye de asé dobon dibolla bóli nevi ókkol di feçai. Di feçai baujud Australia, Japan, India de asé sáat de. Tará submarine iínore kengori divide goríbo, iínore kengori só gorí zaibo, ekkán hotá naiya. Ek ek decór mazé ek ek technology asé de, iínore no báfiyare manúic ókkol lorait gile manúic more, bekufor zala manúic more, en hoidá no fúno. Lorai goittó gile lorair captain zodi abu zabu ódde óile fouj ókkol more. Hétolla Amerikar intelligence agottú báfiyare ham goré. Toi Amerika fissá kiyólla agiyé goi. Trump or mazé nevi ókkol logiyé, Joe Biden or októt logiyé. Ekkán accíl de, aró diyán bará di tinnán gorí diyé, bíça nevi, ekkán ekkán fara fam banai nevi. Iín or uddú hótara gorí faribó, submarine ziín etem bom mari fare iíne. En hoó. Te hétolla bóli dhil goijjé de, Amerikaye sobse duniyar mazé etem bom mari fare de submarine dhil goijjé de, éilla British loi aré, yá Australia loi goijjé de en hoó. Australia, British, Amerikaye de asé, becá bicí íbar de asé, analyze goijjé de eçé, báfi faijjé de eçé. Cinattú zettót mazé sára duniyaittú aró submarine etem bom mari fare de iín bicí banai félaiye de, fotafot ahol nokol gorí ar kiyólla, North China yíanor kobza gorá foredde óile submarine ín beci beci zorurot. Ín atom bom mizail hodin maille, ar aircraft tiarcraft ín uri zaibo, ín hótom ói zaibo goi. Kiyólla atom bom hodin hótara onora hoi faro. Japanor mazé Hiroshimar mazé maijjil de 60 bosór foijjonto en uçor hoódde manúic abadi goittó giyé de híin uddá óile beha beha ór hoódde. Atom bom hodin héndilla. Toi yá banaiyé de híin, e zobanat banaiyé de, héndilla powerful, yá banaiyé de híin, híin ottu powerful. Ze hydrogen bom buli hoór, híin atom bom ottu bole 10 cót guna powerful hoór. Hydrogen bom ziín asé. Toi hé étalla buli ar de asé submarine, itará yó banaiyé de asé. Inare fanir tolottú ín keçá nozor rakí fare fan. Australia billion billion tiya hóssa gorí aré goijjé. Ere budget Amerikattú beci óileyo, Turki óiye de ere bole China ek lombor, Amerika dui lombor. Yá Amerikattú tiyaí beci, budget ó beci, Amerika ke dui lomborot giyé átiyar banar mazé China fori giyé. China yíantu ek bosór dui bosór bútore beci átiyar bana cúru goijjé. Dui lomboror mazé Amerika fori giyé, tin lomboror mazé Rus foijjé, sair lomboror mazé foijjé de India. Foujor budget diyé de hér bútore. Ek lombor Amerika de háñsa, Amerika dui lomborot fori giyé, tiya budget beci, kintu ham goijjé de ere alomi report mutabek Turki ódde átiyar banar mazé, héndilla bom banar mazé, héndilla submarine banar mazé, ere China ek lomborot fori giyé. Amerika dui lomborot fori giyé, budget beci de baade yó, tin lomborot Rus foijjé, sair lomboror mazé India foijjé. Britain de aró asé, héndilla France asé, Bortani British asé, itara foujor budget ore héndilla gorí no de. Tara hokkán dese foujor budget ore de asé beci beci barai diye engori. Te India yó foujor budget 46,000 kurul tiya bole foujor budget barai diye India. Kiyólla, ere bole sóuwan submarine drill goijjé kiyólla doriyar laine, Bahrul Hind hoóde yían óiye ekkán geheri doriya. Yíanor mazé, zettór mazé Chinar powerful military baade yó Chinar powerful submarine fanir bútottu zadin, zeto beci power óiye Amerika foijjonto uddá dhorar. India hoódde añárattu ekkán asé de banaiyí. Toi añárattu yó de asé, héndilla foujor budget ókkole barai diyére India yó sóuwan banaibólla drill goijjé engol France ot. Ín noiya technology hísabe gorí banaiyóre doriyar mazé rakíbo de. Kiyólla ehón duniyar mazé doriyar laine China beci powerful Amerikattú aró uore. Saiyóte Amerikattú aró uore óile duniyar kiyólla hókumot gorí no farer. Oinno oinno technology asé de Amerika uore de tala. Technology ki? Ziín niki fesa plane dóilla asé boro boro yá. G20 hoiyére bout bout plane ókkol asé héndilla federation nam loiyére. Ín Amerika honikka rán no, oinno fighter besi. Toi ín Amerika de asé 12,000 kilometer ottú zai mare de hétalla. Amerika duniyai dhora de. Ek ek decór mazé bas maincé hoitó saibo, Chinattú power óile Amerikare kiyólla dhorar no, doriyar laine ziín fanir bútottu za hítara power engol. Oinno oinno technology mazé, foujor budget or mazé, tiyar mazé, átiyar mazé Amerika bout uore fighter jet tet asé. Amerika ín ma ek lombor. Amerika ye uore óile ye ekala zaiyóre maitto no sá dhora. Amerikar ham óilde hono kessú part bira foribo. Quad buli hoiyére ehón itara sairgán decóre biraiye Amerika baade. Hona dekó Japan, Australia, India, Amerika. Amerika ezzone honodin ham goitto no sá. Amerika dhora. Amerika hoódde añár bitu zaiboi. Tokkor háiyore. Etolla buli Quad buli hoi Australiare biraiye, Australian government ottún tiya asé. Japan de asé duniyar mazé tin lombor tuangor, hítare biraiye. India ye tura mura foicá asé de ere bútottu dec. Tare biraiyore de asé, mamala de asé, Amerika ye Chinare rukibolla buli Quad buli hoiyore uggwá party banaiye. Añí gelde hóbor to onorar. Amerika ye South Chinar mazé de asé beca beci boro boro navy ókkol aiyé, navy 5,000 military añçe, 50 cán fighter jet añçe, helicopter añçe, Korean 15 wan hed. Ín aircraft hoile, navy hoile ekkán fara. Aircraft hoile maincé hom buzibo, beci issá maincé hom buzibo, hom issá maincé buzibo de. Navy, navy, añárar decór navy ín bira, ín fara fam man ekkán, ere bútore fara dóilla. Ere bútore 12, 13 tala, 14 tala emarat dóilla hín, ere tala tala asé. 5,000 zodi military entezam gorí táki farer engole, fighter jet 50 cán ere uore táki farer engole, to aró de asé helicopter ókkol táki farer engole, yáte ar hodún táibo, missile ókkol. Toi manúic ín gúm zaibo de, hána háibo de, sore, lore, rikká gorí ham gorer de hodún manúic, 5,000 manúic. E fara bira navy ínore fúçai dibolla submarine ín de asé toiyar goijjé. Toiyar goijjé ar Australia, Japan, Amerika, India, ín beci gurul fotti ola manúic, ín dec ínor mazé elómdar beci. Ítara buzí faijjé de, Cin beci úciyar. Cin endilla úciyar de, honókkan ham goríbar agottú sodori goríbo háñci háñci, bútore bútore ham ókkol gorí fele. Tolla buli aré de asé, zibá president asé, híba iyé de asé, 5 bosór ola bút goijjé de, ere 3 bosór ói giyé goi, ar 2 bosór asé. Íte bout bosór há fele diye, íte London ottú digiri loi aiccé de. Íte honódin Inglis hotár mazé bácon diye de fúinno no onora, hotá zindigit dán no dibo. Bas decór President, Prime Minister ókkole nizor gairotore de asé rakíyaré nizor zubanor mazé UN or charter or mazé hotá hoó de kiyólla, gairot goríyaré añárattú Ingrazi hotá hoó no foré. Endilla Indiar Prime Minister e hoó Urdu hotá. Endilla macállah añárar zibá niki manoniyo prodhanmontiri Hasina, íba yó de asé UN or mazé hotá hoiyé de eçe ebarot Bangla hotár mazé hoiyé. Yián kanun kaida decór maincé buzí fare fán. Bas lidar ókkole lidari goitté goitté antas ói zagói, pargó ói zagói. Lidar goitté goitté manúic ókkolor tasil, manúic ókkolor solasol, manúice hondilla saá de buzí fare. Etolla noóile Prime Minister Sheikh Hasina foraleká ola English pure zane. Toi íba UN or charter or mazé speech diye hotá hoiyé, iín hondilla hoiyé Bangla báconot diye de. Fura Bangladecór maincé buzé fán. Íba hondilla cúndor gorí hotá hoiyé, añára 18 zon duwa manúic mora giyé, añára 6 bosór baade dinuwa boin goillí, ettór mazé military kanun soler héçe. E military ókkolottu añára de asé democracy mazé aniyaré decór uttoni goijjí, en hoó de. Añár bafe sópponot dekíyaré Bangladec azad óibo de yián azad goijjí. Baujud ó añára decólla buli ziyán gorá foré, en bálai gorí. Bangla hotát hoiyé de beçari. Etolla hoóidde, President ók, Prime Minister ók goitté goitté service ói zaile manúic ín public or antas buzé. Toi añárar ín ekalla fura no buzé ettailla.